Me voici devant tous un homme plein de sens, connaissant la vie et de la mort ce qu'un vivant peut connaître. Ayant éprouvé les douleurs et les joies de l'amour, connaissant plusieurs langages, ayant pas mal voyagé, ayant su quelquefois imposer mes idées, ayant connu la guerre dans l'artillerie et dans l'infanterie, blessé à la tête, trépané sous le chloroforme, ayant vu tomber autour de moi tous mes meilleurs amis dans l'effroyable lutte, je sais d'anciens et de nouveaux autant qu'un homme seul pourrait des deux savoir. Et sans m'inquiéter aujourd'hui de cette guerre, avec vous et pour vous, mes amis, je juge la longue querelle de la tradition et de l'invention, de l'ordre et de l'aventure. Vous dont la bouche est faite à l'image de celle de Dieu, bouche qui est l'ordre même, soyez indulgents quand vous nous comparez à ceux qui furent la perfection de l'ordre. Nous qui quittons partout l'aventure, nous ne sommes pas vos ennemis. Nous voulons vous offrir de vastes et d'étranges contrées où le mystère en fleurs s'offre à qui veut le cueillir. Il y a là des feux nouveaux, des couleurs jamais vues, mille fantasmes impondérables auxquels il faut donner de la réalité. Nous voulons explorer la bonté, contrée énorme où tout se tait. Il y a aussi le temps qu'on peut chasser et faire revenir. Pitié pour nous qui combattons toujours aux frontières de l'illimité et de l'avenir. Pitié pour nos péchés. Pitié pour nos erreurs. Voici que vient l'été, la saison violente. Et ma jeunesse est morte ainsi que le printemps. Au soleil, c'est le temps de la raison ardente. Et j'attends pour la suivre, la forme noble et douce qu'elle prend. Afin que je l'aime seulement. Elle vient et m'attire. Ainsi qu'un fer l'aimant. Elle a l'aspect charmant d'une adorable rousse. Ses cheveux sont d'or. On dirait un bel éclair qui durerait. Ou ces flammes qui se pavanent dans les roses thé qui se fanent. Mais riez de moi, homme de partout, surtout gens d'ici. Car il y a tant de choses que je n'ose vous dire. Tant de choses que vous ne me laisseriez pas dire. Ayez pitié de moi. Je viens avec ton ami aussi, que ton ami vienne aussi. Vous allez lire tous les deux des poèmes.